Ózbekstan mámleketlik filarmoniyası Qaraqalpaqstan Respublikası bólimi usınadı. 12-, 13-dekabr, saat 15:00 hám 18:00de Qaraqalpaqstan kórkem óner sarayında Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist Radjiev Atajanov. Muhabbatıńnan. Estradamızda óz ornına iye Uzaqbergen Doshbaev. Qızǵa bermespen nazar seni. Ata balaları atlı koncert baǵdarlamasına mirát etedi. Biletler saray kassasında satılmaqta.